Lakshmi Munda, Samrat Munda, Kobita Munda, এই পাঁচজন মুন্ডা পাড়ার থেকে তিন পরিবার এবং পাঁচজন ভোটার আজকে তিপ্রা মথাতে যোগদান করেছেন। দ্বিতীয় পাড়া রাজধর পাড়া, রাজধর পাড়া থেকে তিন পরিবারের 10 ভোটার আজকে একই দিনে এখানে যোগদান করেছেন। তাদের নাম শোনাচ্ছি। Dhortajoy Reang, Dorbajoy Reang, Dhanabati Reang, Tosirai Reang, Parenjoy Reang, Khumphui Reang, Malabati Reang, Morjiram Reang, Purnijoy Reang, Sotindro Reang, Tolrani Reang, এই 10 জন ভোটার আজকে যোগদান করেছেন রাজধর পাড়ার থেকে। তৃতীয়ত, প্রীতিমণি পাড়ার থেকে এক পরিবারের দুই ভোটার, তাদের নাম অনিমেষ ত্রিপুরা, সুরভি ত্রিপুরা। এই দুই ব্যক্তি, দুই ভোটার আজকে যোগদান করেছেন। 4 নম্বর, ধনিচাঁদ পাড়া। ধনিচাঁদ পাড়া থেকে এক পরিবার, দুই ভোটার, তাদের নাম হচ্ছে চরণজয় ত্রিপুরা, অনিতা রানী ত্রিপুরা। এই দুই ভোটার আজকে যোগদান করেছেন। এখন হাজরাদন থেকে দুই পরিবারের চার ভোটার, তাদের নাম হচ্ছে উকিল জয় রিয়াং, সুমিত্রা রিয়াং, পাতাজয় রিয়াং, পুষ্পরায় রিয়াং। এই চারজন ভোটার দুই পরিবার থেকে তারা আজকে তিপ্রা মথা পার্টির মধ্যে সামিল হয়েছেন এবং বুবাগ্রা এবং তিপ্রা মথার আইডিওলজি এবং তাদের রীতিনীতি ভালো লেগে আমাদের পার্টির মধ্যে যোগদান করেছেন। সবাইকে আন্তরিক শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন জানিয়ে, স্বাগত জানিয়ে আজকের এই প্রোগ্রাম আপনাদেরকে সবকিছু পড়িয়ে শোনাইলাম। Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! BJP CPM yakarwi phainai, Congress yakarwi phainai, tini Tipra Motha join khainai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP CPM yakarwi, Congress party yakarwi tini Tipra Motha join khainai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP CPM yakarwi tini Tipra Motha balai rwnai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP CPM Congress yakarwi Tipra Motha no join khainai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP CPM yakarwi Tipra Motha balai rwnai no khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Tini Tipra Mothani YTF rok joto je dona ani khapang khakchangmo yaphaio, borok nangkukya aswkno borok songgothonno bai rwmani bo panjao khakchangma aswk satimaya. Bwskango je borok je program o phainaino chwng lasangdi, khabai khubui lasangdi, borokno chwng naikolwi kaham ma khe tle bwskango twiwi chini tle songgothon tongthoknaino tle borokno abo ai khapangni kabao ano tini tle phaiya wngwi tongnai, BJP o wngwi tongnai, bono tle thangwi bo Tipra Mothani YTF no ang tle kaba phuru, bwskango tle VC o chwng bang bai vote bai khe chwng pai man bo tongo, bono ang kabao, ani tini aswk no bo join program pai ya.